tips. Any other bowrainas? Nothing more, Schub. Zapravka? Zapravka VIP Jura. Porter, you may tell. I'm just a fancy to back and broken. Tell me, man, I can't wait to get over. Because all these top of them, but I'm waiting to pass the game. I didn't wait to put them on the side. Егер де ине шықты 600-500 евро. 500 евро ғойдың адам өзі жоқ қой. Средне 800 евро үшін арада. Озып қаға дейсің? Әріге ақылы, студентті яшасы үшін нәсіп қаражат қалады бұл ойда. Қамасын, өзіңді кістерсіге қаражаты кәбі олып қаражат. Масала, іші кіріс үшін мағын іші кірі. Әріге, Латвияға іші кіріс үшін. Әмейінетті, паспорта кетеріз өзі. Мен сейді орам. Қарбаштан ұра сәрді. Әріге, көчелерді сайы қылайпыз. Енді қайрат бойшынан өтті. Құлдан ол Бруклин көпесе ұлт екен деп. Чекінен бәсті бақам. Ажап мәз, насықсы бізге. Дауымыз. Ол үгізай дұнамын емі? История журнатын көй қайстырам. Да, боран. Артисты. Манул. Манул, да, отель, да, мой. Кузби, ма? Велтон, да. Кузби, ол, я? Манул, маленько. Я старый город, да? Старый город у нас рынок, короче. Позор. Мәне ұрды олы Бүлеген әлем әйтпіз. Ябы өші дәсе болады. Құтлы. Жаға, зұрды бұл мәне, ө? Болады. Құрт әче. Құрт әче. Нәшесе болады. Құна олдың казиноға кірген дейді. Құзы мазағы барсыды. Казинода я 1 евро ютюз чыпады. Казино ойнасын ба? Да, енді ну айдыда қару қайтып қырмаған біз. Ше намалеген. Бі ютюзші мүмкін бұл жанда? Да, бір мәтті ютюзді ол жанда. Брат өзге ютюз орынды. Қанды енді сөйле ютюзді? Короче, 1 евро бошыды, 3 евро амы тұлады. Кейінші 1 евро ұп кетті. 1 евродан кейін, 1 евро ем кіп кетті. Қозы бұл шикалатты мен емәне? Жүрәк. Сағы жоу кейін. Құлма шикалат екен, да? Өйтелетті, оқуа. Сувенирге қойпы әдепі. Оқуаным өйтелетті. Жүрәк, құлма шикалат екен, да? Оның бітті домағасына қар бір елі үйшім керек.